Alla mia! No, mepino, starte, eh, scrubber, eh, e cefò, cence, inciove! Mio migliore amico è il mezzo. Mi amico, mi amico. Buon ragazzo, buon ragazzo! Mi chiediamo con il poteco, lo muocemo! Che fa capo, come fai? No, non stop! Ah, perché c'è il dissi... Stop! Non si qu'è la bravo azzamano! Bravo? Stop! Non si qu'è la bravo! No, ma... Ma... No, ma... No, ma... No, ma... No, ma... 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 Next time I will start with the... No, for example, we start with the osmosi next time, e ma volete con the start when we have 80% load? We start! Because... Stand in case... Robo Dasho... Change of... Barman Blocked... And... It was... Done! Come on out! Open the... Come on out!